Ochaka kurose kaunti ya Kisii nigo abantereba baburiwe ko bamaiso anene chinga kiechiga chimbura gosimbura yangere ko bagekorolekana chinsemo aho anane meyoro gongorwa gusi okwana chinsemo cyabosongo egati yabateneri bebyombe byobo sombi nigo baburirie abantereba banyare ko egwa chinga kicho konyora ogotimoka Eligo kiania anene mebasokano yechipara eju anene koretwa no gosunduka chinga ky'abantu bare asorogendo gati yabo yabateneri kurwa sector yobo sombi bakurawa na Rogers Moturi ongera nigo baingani yokoboko asibate birenga na bere byabantere bakoba maiso eligo ture magima yabange embura kipeba cheto balimo kukanchira ali abantu bamutatu uko basaba mukanchira ali mora nandike koibure kwarasire tumuka kara kwa tumukire agara oili baga abantu beto baramu bikoze kara ko ibitele liko gendye kali ko korasete okuno ko takala taxi aba traffic weto bakanyenge mamata mukulira likali ase sababu omusimu oyo kuno leira obwata mwana manga inetisa namba 2 abantu beto mbaro Nairobi nane baka nteko sabiri gastra era kamoko na chikali kiri mu maite chirundi cheto kaga kachiyalire because abantu babatore baito bakusike gamba maite pa na ende no nyina abantu aba Nairobi bachire batore ba Nairobi kiba ko chikali ndiko bakanga lakini baga chikali asenjere ngiya because banyaro monta ajete December na ende baka December na lyako cha kusi eyiye takire kama monta ko agendie kali asenjere ngiya because baibire pa ekyo moiso usika igara asia chakire kuruga kusi aba pilibaito mutu achinga tichimaro kwa nachire gari uwo mongora oba ngo ogenda sasa ba kupanya ro monta kocha ala bite gari atete ko gasa ngairu nero anya ko tete kwandi sabali boka mafema ya magoli magoli ga usitara menda sasa abantu bamanda sibakali ko atilende mtu expected dinga abantu betongocha and kemoro je school business mo tuka igata dinga magoli yako cha kamenda mona because abantu ne school business bakoliye and ne bana boyiko abantu babwato bule mirukanya mo cyomuntu bwato bule ntebye ama drivers baito vechipara chito cha Kenya enga kibune yenko nyorule chigali ne chinyinge chire chipara chito nyo chipara chito chabire chinke kubwa chigali to bwate lakini ngosaba abagendi abe chigali chito mobe chi driver chiabantu bozi asepara mogende utaratibu mutige ko overlap na ndentebye drivers onye kwarosire don't overwork yourself yego kwa fatigue yagera kwarosire banyoro kwa kosiri a challenge ra yeko ya umisira abantu baito